Hello, mga kajots. Our Waray word for today is aniroy. Okay? Aniroy. In French, she is a famous anime artist. Okay? In French. In France. Because she's French. Now, in Waray, aniroy is your mother. Sa Tagalog, ang iyong ina. That's our Waray word for today, aniroy. Ciao. Sa edad niya di kagad masugad, nga kaya pa niya an magliad-liad. Kon tumalibong man agi daw ka.